Söyle. Жьауэ Жьауэ дэгъуэ хъарзынэу. Фи ар къэкӏуа? Къакӏуа. Зыгуэрхэри къэкӏуэу жаӏэмэ. Зыгуэрхэми еуэу жаӏэ, Мусэ. Къэкӏуэтейр къакӏуэ жаӏэ. Мыр нэгъуей Назир. Ар абы къыщыжиӏа. Ауэ ар зыгуэр зыгъэцӏыхур армырауэ, нэгъуэщӏхэм къацӏыхуну. Мыри Гъукӏэпщокъуэ Тахьсин и ныбжьэгъущ, нэхъ ди щӏалэфӏхэм ящыщщ. Къуажэм деж номерам ящыщщ. Мыри Муэдат Идрис. Сэ дэнэ сыкӏуэжын, ауэ мыри си унэкъуэш Бурханщ. Унэкъуэш Бурхан Хьэжымит Рахьмэтыкым и щӏалэ. Къикӏын хуейщ. Тӏу нэгъуэщӏ пщӏэхэр мыбдеж хъарзынэу зыхэс. Зауэм дыщӏэс. Бэдри уи мотор бисиклетым утес. Зэзэмызэщ, зэзэмызэщ тотӏысхьэри зэзэмызэщ къысхуегъэгусэ. Мыбы щыӏэ. Сылэжьэнукъым жери зыхуэлажьэкъым зэзэмызэ. Уи екӏу кърипӏуэ. Мыст хуэдэу пщӏа Тахьсин. Шыджагъуашэ дыбгъэшхэнӏэ, дэкӏыу абыкӏэ шей дебгъэфэнӏэ. Езыр къешагъэхэщ. Абы нэс удэкӏынумэ, къыщӏэпшыр бгъашхэ абы и гъунэгъу шыфэ хьэкъыу сэ къыслъосым къынакӏуэ си къуэ. Сыдогушыӏэ. Сыт щыгъуэ пхуейми беттыну зиӏэ. Мэзыпэу къепкӏа хуэдэу зэхэсха джэшым Ре дыкъелъам лъеяпӏэм хуабжьу зыдгъэунэхужа зэ. Алахьым къэза бэлахьым фыщихъумэ, си къуэш. Алексей Мурат. Дзажэ ар игъэузащ. Алексей Мурат зымыгъуэм зыгъэ шэмэджкӏэ деуэхэти, Эмин шэмэджым и лъакъуэр иригъэуӏат. Си. Ар жи Алыхьым и цӏыкӏыщу намусыжьым ахъшэщу шэмэджым иригъэуӏат. Мэкъу емыуэн папщӏэ жери, абы езыуэрейм лэжьэн папщӏэ махуэ къэс зыкърегъэхуэкӏ. Ари къысхужывокъым уэдэ. Зэм. Уэрэ зыкъомрэ си лъакъуэр икъутащ жери къикӏухьа. Сыхъсыхъурэ зыгуэрэ Уэрэ зыщыбгъэщӏмэ, соным си дзэжыналэр икъутащ жери къежьэжащ. Иджы ахэр къызыхэкӏри гужьеяращ гужьеяр. Гужьеяуэ йоӏэ ӏуэхуми. Цӏыхухэр бзаджэ хъуащ. Щэхуу сыухащ. Пэлъэщӏыми пщӏэрэ? Зэу иухыну. Джэри детмыщ ещӏ. Зэу иухыну, зэу щӏикъуэну си анэ. Нтӏэ, махуитӏым иухыну. Фӏэкӏа зыри пхуэсщӏэнкъым. Гъукӏэпщокъуэм сэрэ дызэныбжьэгъущ хуабжьу. Хъыджэбз дахэхэм я дыӏэкӏэрэ дыкӏуащ. Хуабжьу бдзэжьей дещэт, Бдзэжьей дещэт. Бдзэжьей къэдубыд. Бдзэжьей лъакъуитӏ къэдубыдыну яужь дит. Уэрэ Тахьсин Автенкей дыкӏуэт. джэгу зыхуэе зыубыдыр тӏу янэм къылъхуатэ. Екӏуу, Джэгур екӏуу шы дэгъуэ диӏэхэти, дышэсти дыкӏуэти. дыкӏуэти уэрей. Нэху щыхункӏэ джэгум дыхэт, екӏуу дагъэхьэщӏэт, хъыджэбзэм дапылът. Езы ар къытпымылъми дэ дапылът дэ. Жыпӏэнущ, апхуэдэ жаӏэ. Уэлэ апхуэдэу схужымыӏэ. Апхуэдэу Цы еупс жаӏэнщ дэ. Апхуэдэу дгъахъуэу Уэрэ щыта. затэнэ фэ итӏыр фыкъызэралъагъуу фэ къызэрыфпымылъыр яцӏыхуну. Фэ жыпӏэн хьэджэткъым. Уэлэ Ар зи жыпӏэн хьэджэт. Ди щӏалэ къекӏут, уи тӏэкӏуи зыкъитхти. Екӏуи дыкъафэт, ара? Уэлэ екӏуи дыкъафэтэм. Уэрэ хьэщӏэ щыӏэ жывмыӏэ, Тахьсин къыдэжынщ жаӏэу жаӏэтэм жывмыӏэ. Ар ӏей жебгъэӏам да. Хьэмэн къафэрэт Да, къыдэж. Эмэн къафэт. Хьэщӏэ щыӏэ жаӏэу къыдэж. Тахьсин тэӏэмал жыхуаӏар иджы пцӏы соупс. Бэят, бэят. Иджы Тахьсин тызолъхьэ амэ. Хьэщӏэ щыӏэ жывмыӏэ, бэяр къыдэжынщ жаӏэт. Ула Мухьэмэд цӏыкӏухэр зэ къеддэж. Бэяр къэптэнкӏэ къыщыфэ къыщӏэкӏын дэуамлу. А, Ар дэрезэ. цӏыкӏу къикӏын Дэрэ нэхъ сигъафэт бэяр. Енэшкъуажэ ятэуам дэс дар. Къуажэу ибжт ар. И къуажэфыр Мударейт беяр. Дыден щӏэгъуалъхьэт абы сагъэбампӏэ сагъэжейтэкъым. Мыри ди Хьэжы Аббас. Мыр ди анэ хуэдэ сымахэм я куэщӏым дэ ин дыхъухьащ. Мыхуэдэу Ани ди анэ сымэ зымахэр зэгъусэм хуэдэу нысибл дит зэхуэдиз, ауэ нысэщхьэ къабзэ, ауэ нысэ дэгъуэ, ауэ. Къуажэ лӏыжьхэр дауэт ящӏу, дэ дыкъралъэрэ ӏуэху дагъащӏу. Махэм зы мыӏэрысэ къащэхуамэ и ныкъуэр дэ къыдат тӏууэ згуачти. Мэ си щӏалэ цӏыкӏу, мыдэ къакӏуэ. Ахуэдэ лъахьэ. Иджы дэри Алыхьым щӏалэшхуэ дыхъуауэ пӏэрэ щӏэӏым. Алыхь фхуас, Алыхьым гъащӏэ къывит. Алыхьым ди яужь фыкъригъанэ. Аллаху Теалам хъеркӏэ ди япэ Алыхь ӏэджэрэ ситам, Алыхьым си яужь фыкъригъанэ. Фи ризкъы ӏэджи тшхащ, фи дахэ ӏэджи зыхэтхащ, дэ дыхуарэзы, Алыхь разы къыфхухъу. Си бынымрэ мыбыхэмрэ зы цӏыкӏу факъ иӏакъым. Нтӏэ, Тхьэ Ауэ разы апи, адрей, амдрей, акирами, зэкӏэ. Махэр дэ ди анэжьхэм хуэдэщ, дэ ди анэжьхэщ. Аллахьым сэламэт ищӏ адэм. Мыр и гъэмахуэм тӏэкӏу и къуажэм зы къуажэжь жери къэкӏуэжауэ и щӏалэри мыбы дэс Бурхьэн и анэси Анкъарэ и щӏалэ нэхъыщӏэм и гъусэу абы щыӏэщ. Мыткӏэ гурылъты зыщӏри ди нысэ Бурхьэн и гуащэщ Асия. Уэсту хуэдэ Асия увыӏэ. Алыхьым игъэзыншэ, уэсту хуэдэ дэ. Хьэзэрсу Дыкъынэ Мурат Ахьмэдыкым и хъыджэбз я нэхъыфӏ дыдэхэм ящыщу ди нысэфӏхэм ящыщ. Сэ сыт щыгъуи зоӏэ ди нысэхэм нэхъыфӏ зоӏэ ди щӏалэхэм нэхърэ куэду ди нысэхэм сахуэарэзыщ сэ. Алыхь езыхэри къыхуарэзын хэту псалъэ. Игъащӏэм цӏыхум сишаӏэ. Сори си шыпхъу, сори. Я рызкъы дош дыкъыдыхьэжмэ, я нысэ пщэдджыжьым зы ахъшэм дыдей билэ сщамыгъэшхэжу ахуэдэу. Хъарзынэхэс, цӏыхуфӏхэс. Мыри дэ ди Едыкъуэжым и Уахьби и хъыджэбз цӏыкӏу Анкъарэ щыӏэщ, Шейх Къайсэр дэс. Лэжьэгъуэ папщӏэ жаӏэ Бурхьэн. Уэлэ сщӏам бед, жагъуэ тухъуащ мэхъейсэм. Дэгъуэ пщӏам ар ди хэкӏуэжьыр дежамэ зы кӏэрахъуэжьыр зыгуэплъхьэн диӏэт таксас. Тесу. Пӏыгъын хуейщ гъуду къобоу зэрымкӏэ къибжэрыгъуауэ щымыт. Итӏанэ шатӏы къашати, беш яти. Ат къамчы ямчы. Аурат яти. Ахэр мэжбуриз. Абы ислъамым шатым аращ. Черкезлэрым шартыж ягъу екӏынт абы. Аббас зыгуэрэ къыжаӏэ, баяу. Кӏэзымыкӏэ. Сытыжа уи макъыр къегъэпцӏэ. Ама нетӏэ трихащ хъунт сэ. Мыр хьэтырашхуэщ, мыбы зыгуэрэ къыжаӏэ, яу. Уэрэ къехъуэнти, Пщымахуэ Ахьмэдыкым уэри упщӏэрт абы. Нысэщ дигъэшэсыжыну пӏэрэ жытӏащ, щхьэуэ яри къытхуимыцӏэжа. Ана Мурат пилмэщ, кӏэрахъуэ хъумпӏэрахъуэ къей. Артыгъым деж щыӏэ мыхьэбэтыр зэфӏэкӏам си къуэш Нэтэч. Фесащ Артыгъ. Аздэу хуэгузавэ хъу. Кхъуафэр бгъэкъабзэ. Псы дэгъуэм хъарзынэм. Псапэщ дыуэдэу къабзэ, мыхьэр щысц мыхуэдэу. Уэ нэхъ къабзэ. Уэ унэхъ ӏуэхуншэщ. ӏуэхуншэ ӏуэхуншэ дэ ӏуэху тес. Тхуэдэ абыдри. Унагъуэкӏэ. Хьэмдулиллах. И Алыхьым Сэламэтым хъарзынэм. Мыри ди нэхъыжьыфӏхэм ящыщ Къигъэцӏыху. нэгъуейхэ. Уэла сыкъецӏыхум. Назим. Сэ соцӏыху езыр фӏыуэ. Ай, пцӏыхун. Си гуапэ хъуа зэрыслъэгъуар сэ ауэ сыт. Кхъуафэхэр егъэкъабзэ, спросит. Хьэжы бгъэкъабзэрэ псэр. Итӏанэ сыт хуэдэ хьэжы уфӏ? Зэрар сиӏэм щыт. Укъэкӏуэжауэ мыбы ущыӏэ сэра? Иджы махуэм мыбы сыщыӏэ сэбэт. Хъарзынэщ. Щӏымахуэм Къайсэр унэкӏуэжыну? Къайсэр сыщыӏэщ, Талас сыдэс. Нтӏэ, Талас удэс. Хъарзынэхэр дэгъуэщ. Тхьэм сэламэтми хъарзынэщ. Шопсауэ си къуэш. Аллахь разы ущыт. Тесфирей уи гъусэ? Си гъусэщ. Нтӏэ, гъусэхэми дащӏэупщӏэнщ. İyi sağ ol. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Махуэ гугъу. Hadi güle güle. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Ди къуажэр здэткӏухьым Нэгъуей Назим и унэм дыкъыщӏыхьат, Хьэж Назим и унэми и нысэри псхьэнымэ игъафӏэу дыкъыхуэзащ мыдэ. Тӏэкӏу ди унэкъуэщэм деж щагъэшхащ, фӏэкӏа яфӏэтшхыжынтэӏэ иджы. Мыпхуэдэу псхьэнымэ егъавэри. Иджыри тӏэкӏу хуэшхынщ, тӏэкӏу тепшхыхьыжу сагъэкӏыну. Мыпхуэдэу псхьэнымэ егъавэ плъагъуэ. Ди адыгэхэм ди шхыныфэхэм ящыщщ мыпхуэдэу псхьэнымэ куэду ящӏ. Сыту хуэдэ хьэжы уфӏэу сэламэт. Çok şükür Мэлей. Мыри Сэлэмэтым си къуэш. ди нэхъыжьыфӏхэм ящыщу Уэрдымэ Хьэжы Баяр. И цӏэри Баярщ, Уэрдымхэ я щӏалэщ, езыри хьэжыщ. Я щӏалэщ. Мэлей я щӏалэм. Я дадэхэм щыщ. Ha, я щӏалэм. Я щӏалэщ. Ара сэфэр къыдаплъ иджыркӏэ. Упсдеймэ хьэжы, Çok сыту şükür хуэдэу Мэлей сэламэт. хъарзынэм бэтщ. Уэ сыту уэдэ си Уэрей дэри дыхъарзынэм. Мыпхуэдэу тӏэкӏу лъагъунлъагъу дыкъэкӏуауэ къыдокӏухь. Хъарзыгъуэн дыдэщ Мэлей хъарзынэм си къуэш. Щӏэупщӏэхэр. Дэгъуэ дыдэм. Уэрар псапэм. Хъарзынэщ, хъарзынэ. Уэри къуажэм удэскъым ара дэ. Мэлей щӏымахуэм дыдэмыс ауэ махуэм. Муслъымэныр зиярет пщӏыныр сэдэкъэщ жиӏа. Дэ хъарзынэхэр дэгъуэщ. Мэлей дыгъуасэ хьэкъикъэтым щыслъагъум сриуплъам хуэдэу. Мустафэ сыт сыт хуэдэ Ага, сахэри, ахэри. уи щӏалэхэри псори. Мэлейм псори машаллахь. Е, Алыхь разы къахухъу, Тхьэм сэламэт Псори ищӏ. хъарзынэм си къуэш. Хъарзынэщ, дэгъуэщ. Дежьауэм уфыщӏэс, а? Жьауэм дыщӏэс мыбдей. Назир езгъэзэшым мыбдей къокӏуэри. Сыбэ цӏыкӏур игъэджэгъуваси. Дэ дэгъуэӏэ. Ипэмэ фо куэду зепхьэт фоуэ я хьэжы мэгъей. Щэ зыгуэрэ ар Зыгуэрэ. Дыкъыпхуэзэм дэбгъэшхыфынщ. Ау, Мэлей назым къыхэф. Накӏуэфэ. Алыхь разы къыпхухъу. Хьэмэ. Фо егъэшхынымкӏэ ихтираз хуэдмыщӏ. Раз. Уэлэхьи, тӏэ зыхуэхуэпщӏыну ӏэмал имыӏэ, уэ уригъунэгъу. Зетхуэнур раси. Зыгуэрэ жыпӏэну ӏэмал имыӏэ. Мэлей жей щтэ. Шэт къыхуэзэми абы яӏэу уагъэшхын. Дыгъэшхуи щымытӏэмэ. Жей, уомышыр. Сауэду щыӏэщ, къопщ. Тӏэкӏу зыгуэрурэ жиӏэмэ, уэри ебгъэшхыжынуми ещӏ абы. Наз. Мес игъэшхыным папщӏэ жымыӏэӏэмэ дегъэшхым Мэлей ара бимбэр. Мэней уигъэшхыным си къуэш Тхьэрам. А псапэхэр дахэ ищӏ, куэд ищӏ. Ари хъейрщ, ари хъейрщ. Хайт. Укъызэрыкӏуэр мащӏэрэ си къуэш. Аллахь разы уосыс. Накӏуэ фынеблагъэ. Тӏэкӏу къыдокӏухь. Çok sağ olun. Teşekkür Аллахь разы Неблагъэ. Сауэ. Сохьэ яу. къэна. Тӏэкӏу мыгъуэр мыбы Мыбы мэкъу уроуэ, демыхьпсэми. Пат-пат жытӏэм, пат-пат жытӏэурэ ди гъумырыр иушащ. Мыр Чырамий си адэкъуэшым и щӏалэщ. Митӏур зэкъуэшт. Мыр Уэхьбис, мор Чырамис, Молэхьэ си адэкъуэш дыдэм и щӏалэщ мыхэр. Мыхэмрэ дэрэ дызэныбжьэгъуу, дыздэджэгуу, дыцӏыкӏухэм хуэдэу мы пщӏантӏэхэм дуней щыдгъэхъащ ахэр. Ауэдэу иджы мыдэ Чырамийм хуэдэу мэкъу макинэ цӏыкӏури иӏэси, гъэмахуэ къызэрыхъум хуэдэу йожэхри. Пӏыр-пӏыр-пӏыр-пӏыр-пӏыр мэлажьэ. Я чейр хъуар пыреупщӏ. Дэри уэлэхьи ежьам аргуэру Чырамий жыдори ӏэ худогъэсыс. Лъыми сыхыхьэ зы дыгъужь лъхуаи къысхуэзэри. Ар жыпӏащ, ар дауэрэ? Аллах, Аллах. Аллахьыр сыкъэпыжа мор зэрыщытым хуэдэу сыхыхьам гужьейри. Дыгъужь, лъхуами щӏэн дыгъужь анэт. Сеуэным зы мащӏэ сыкъэнащ. Иджы уэ уи гурылъ дыр зыхих сыхэлъадэри. Яу хэкӏаӏым, ар куэдрэ би сыхьэт хъунщ сылэжьащ. Мыр зэ укӏыжыху жиӏэу Мыр зэ укӏыжыхурэ сынэс абыми. Укъыздэкӏуэкӏым къыпхуэзащ. Нтӏэ. Дыгъужь. Хэст, хэст. Аллах, Аллах, уэлэхьи, хэсын сыхэлъэдамэ, уэ ухуэзэху зигъэхъеятэӏыми, пыбупщӏрэ убгъэдыхьа. Пызупщӏрэ сыбгъэдыхьэри къыщылъэтри гужьейри хэмыкӏыфу. Бомбардини жудзэкӏэ мотор тригъэгъувэжауэ нэхъ ӏэзэу къекӏухь, нэхъ тыншу, мыкъутэу, мысыту. Бензин щигъэсым куэд фӏигъэсащ, варилкӏэ къэсщэхути ди анмиш къутэӏым. Бензиныр, мыр дизельщ. Мыр дизельщ. Иджы депом зиткӏэмэ, шкӏауэхэм хуегъэлажьэри къокӏуэж. Дэгъуэщ. Аращ. Аллахьым хъеркӏэ зригъахуэ, дэгъуэщ. Си гъумырри ишхащ, Бедри, 37 сэнэ мэхъури стес мы угъурсызым. Машаллахь. 37. Дэ ар угъурлыс, а 37 сэнэ. Мыбы и цӏэр Уэхьбис, амэ дэ ди нанэхэм псохэм Хьэтӏоу жытӏэтым. Хьэтӏоу, уэ Хьэтӏоу. Хьэтӏоу анэцӏэу фӏащау Дэ сэ зэныбжьэгъущ, мазищ ди фаркъыр. Ауэдэу мыхэр си адэкъуэшым и щӏалэхэщ, куэду цӏыху хъарзынэхэщ. Мыхэр ӏейуэ лэжьакӏуэт. Иджыри мэлажьэ. Зыри къэхухьа, бэкӏэ жыпӏэхьэр. Зыри къалэжьыфаӏым, ана. Уэлей хъун къэфхьар. Мэлажьэ, мэшхэж, а псоми мотор яӏэщ, щӏащӏэ, иролажьэ, талэ я куэд. Иджы моду паупщӏ, я цӏыхухэр хъарзынэщ. Тыркухэм жыӏэу, адыгэбзэкӏэ дауэ жысӏэн, ауэ тыркухэм жыӏэу истемейенин gözü çıksın. Аллахьым куэду къывит. Аращ. Аллахьым псоми къарит. Ди нэхъыщӏэу Тытэ жытӏэт дэ, Тытэ. Хьэкъий щыӏэ? Хьэкъий щӏэтщ, Сэ щымытхэм хьэкъиж боӏэ. Вроде зыгуздэгушыӏэу, зэкъуэшэрэ хуэдэу фӏыхьэщ. Иджы Зейни жари мыбыхэм я нэхъыжь дыдэу, и щӏалэ дыдэу хьэжым и анэм и гъусэу кӏуэри Хьэжы Зейни жытӏэт. Иджы тӏэкӏу жьы хъуаси, Хьэжы цӏыкӏу жыдоӏэ, Хьэжыжь цӏыкӏур жыдаӏэ, сэ щӏыгъэ. Хьэжы цӏыкӏур хъужащ. Демек хъуэрхъут щхьэӏэ, Хьэкъий жыбоӏэ. Сытым тӏэкӏу ущышынэрэ? Ага-га, жиӏэнщ дэ. Дадэ. Дадэ ухъуау жиӏэ. Жопэм зыщыуэршэращ, мыбдеж дыкъыдэкӏащ. Мыр мы дыщӏэсыр Едэкъуэш Рашад Рахьмэтыкым и щӏалэ. Дэ сэ си цӏэ дыдэр Ныхус Суданым Вели сӏэмэ дэ Къуэрхъут жыдоӏэ. Абы нэмыщӏ зы цӏэ дыхьэ жыдоӏэ, Тытэ жыдоӏэ. Мыхуэдэу дызэкъуэшу дызэныбжьэгъуу, мы пщӏантӏэхэм къэджыхьу дыщӏалэжь цӏыкӏухэу фӏыуэ дызэрылъагъуу ин дыкъыздэхъуащ. Тӏэкӏу щӏалэшхуэ дыхъуа хуэдэу зыкъысщохъуж, ин дыхъуащ. Моуэ зэ сыкъеплъэкӏыжри, сыщӏэгупсысыжати, сыт щыгъуи дыкъалъхуа, сыт щыгъуи жьы дыхъуауэ, жьы дыхъуа. Жьы дыхъуащ жыпӏэ. Дэ ди жьакӏэхэр хужь хъуащ. Апхуэдэу Къуэрхъут дей дыщӏэс нобэ. Щӏэупщӏакӏуэ Хъутӏыжь мэкъу фи мэшхэр бухша? Чейхэр бухша? Мэкъухэри тӏэкӏу щӏэтхъуащ, ауэ мэш ӏуэху диӏэкъым. Бичэрэр фежьэ къэса. Бичэрэри нобэ къэкӏуэну жаӏэ, мэхъэм стабжым. Фи ӏэрпэ фи гуэдзхэр сыт хуэдэ? Тӏэкӏу зэрэхъу. Мэшхэри фӏыс. Фӏыхэс. Фӏыс. Хъарзынэщ. Гъэм уеплъмэ фӏыс. Тхьэм куэду къывит. Иджы псори макинэ хъуащи лӏо. Нтӏэ, хъарзынэу мэкъу макинэ паупщӏ. Къэлэжьыгъуафӏэ Ипэм хъуащ. хуэдэу шэмэдж гуахъуэ дырмыхъу. Шэмэджкӏэ деуэу щытахэм щӏэжрэ, шэмэдж хуабжьу уеуэт. Уэ, Къуэрхъут, иджы сэ зэзэмызэ сыуэршэрмэ, еуэ, мэкъу уеуэфу щыта, сыт жызыӏам. Кхъа, зэ моуэ еплъи, сэ ӏейуэ мэкъу сеуэу щыта. Уэлэхьи, сэ уэра нэхъ мэкъуауэ дэсауэ сымыщӏэ мэкъуауэ. Уэлэ, мис. Сэ сшахидым, я. Уней бодзым жаӏэ, уэли сэ мэкъуу сеуэу сылажьэу щытам. Ирхъэт цӏыкӏуи зэзэмызэ уашэ. Уэлэхьи, ди адэкъуэшхэм яужь къинэмэ, зи сымыщхьэхыу садеуэтэм, Ар фӏэкӏам иджы мэкъуэри Ипэм ахуэдэт. Макинэкӏэ паупщӏ, макинэкӏэ зыщӏакъуэ, сэбэп макинэ ери зыгуэр щыси абыкӏэ яӏуэж. Лэжьыгъэм кърадзэж ухуеймэ. Балэ ящӏри къашэж, зыкӏуэцӏапшэри. Нтӏэ. Билим. Уэлэхьи, дэгъуэм псэугъуафӏэ хъуащ. Лэжьыгъуафӏэ хъуащ, цӏыху щыӏэжкъым. Цӏыху закъуэхэмкӏэ фӏы хъуащ. Нтӏэ. Дэ къуажэм цӏыхуитху зыщӏэсам зыс къыщӏэна. Арами, абы кърегъэкӏуэкӏыф хъуащ. Адрейхэр хэтыр ӏуэху дэлъ, еджас, дэ зэкъуэшитхури мыбы щхьэпрыплъу щыс. Я бынхэр дагъэкӏащ, дэскъым, зыри дэсыжкъым. Дэ псори дунейм къекӏуэкӏыкӏэм хуэдэщ. Зэрагъэкӏуащ. Тӏэкӏу Цӏыкӏуим цӏыхубзиӏым псори докӏ. Нтӏэ. Дэ йоджэ, а ӏуэху хохьэ, иджы псори зэкъуэшиплӏ ухъурэ плӏыри зы унагъуэ ущӏэсу, а уи адэжьым, уи адэшхуэм къыщӏэна талэхэри зэкъуэшиплӏым зы лӏым и мылъкур тхухи зырыпщӏу мыстэхъу. Ипэхэм мэсраф яӏэтэкъым, иджы цӏыхухэр мэсрафлы хъуащ хуабжьу. Ипэхэм я хьэжыгъэ тӏэкӏу, я пылгъу тӏэкӏу ягъэхьэзырмэ, бжьыхьэм етӏысылӏэжти, ар яшхти, ежьэжт. Амэ иджы дэтхэнэ зыми и быныр, и къуэшыр, и адэр, и анэр щыхьэрым щыӏэщ. Абыхэм мэсраф щащӏхэм Я цӏыкӏухэр ирагъаджэ. Я цӏыкӏухэр ирагъаджэ. Шхыпӏэ хъуну пӏэрэ жаӏэ. Я цӏыкӏухэм гечимсизлык яӏэкъым, яни. Нтӏэ, нтӏэ. Мэсрафыр куэд хъуащ. Я къэзанджэри куэд икӏи Мэсрафи мэсрафри куэд, яни. Мэсрафи куэд сытэ, иджы унагъуитӏ ухъуауэ ущыскӏэ, и ныкъуэр къесэр цӏыкӏухэр еджэу абы укӏуэу укъэкӏуэжу абы унэ уиӏэмэ хъарзынэ зимыӏэмэ, кирэкӏэ къыбгъуэкӏуд сэ. Анкара, Истамбул кӏуэр хэтытки. Ипэхэм зыгуэрэ щыхьэрым кӏуэмэ, Къейсэр кӏуэмэ, хъыбар къыджеӏэ, жари къуажэкӏэ зэхуэсти, хъыбар жрагъэӏэт. Сыт тлъэгъуа? Зы къуажэм зым радио иӏэмэ, къуажэкӏэ зэхуэсти, абы щедаӏуэхэр. Нтӏэ, уэлей пэжу. Иджы дунейр зэкӏуэкӏащ, хуэцӏэр яни зрихъуэкӏащ. Нэхъыфӏ хъуащ, нэхъ мис. Мы телевизионхэм дунейм хъыбар имытетым, пщэдджыжьым хъуар пщыхьэщхьэм. Фи лампэхэр щӏон, э? Хэти йоплъ, уэри йоплъ, Телевизионым щыхьэрым мис. дэсри йоплъ, уэри Фи унэхэм псы къыщож, банэу, псори. Телевизионри, я буздолапри, я чэмашыр макинэри, яни зрахьэу хьэпшыпу ямыӏэ щымыӏэ къуажэм дэсми. Тӏанэ хьэпшып иджы сэ нэгъуэщӏыпӏэми къыщызэкӏухьри Къуэрхъут. Мы дэ адыгэ къуажэхэм ауэрэ сэрсэрэ соплъри, сэ тӏэкӏуи аткӏэ тырку къуажэхэм, Сиуас, Къейсэр къуажэхэм къыщызокӏухьри, ӏуэху. Сщӏэу, сэ щӏэрэ зы ширкэтым сагъакӏуэу садэӏэпыкъу хуэдэурей. Ади, яни, абы я къуажэм дэс цӏыхухэм я унэм ущӏыхьэмрэ, я унэмрэ дыдей адыгэ къуажэхэм я унэм щыхьэрышхуэмрэ мыдейрэ зы фэркъ имыӏэу, я тӏысыпӏи, я унэ къабзэлъабзи, я телевизиони зэхэзэрыхьа сыт имыӏэу. Адрей тырку къуажэхэм ар тӏэкӏу уба хуэдэу иремыхъу, амэ гъуэншэджыжь щыгъыныжь ар аткӏэ-мыткӏэ щылъу, чыуалыжь ар щылъу. Моуэ бжэӏупэм уӏухьэмэ, шыдыжь ар ӏуту, сэ щӏэрэ. Моуэ тӏэкӏу хуэдэу ди адыгэхэр Алыхьым и шыкур къабзэлъабзэщ, дэнэ щыӏэми. Щӏалэ цӏыкӏуу Къэпӏэхълы щыщу зы тырку щӏалэ къизгъэтӏысхьат Тыркуми. Адыгэхэр фӏыуэ солъагъу, жиӏа, лӏо щӏэплъагъур, жиӏа, сэ адыгэхэм куэдрэ сыщылӏыщӏащ, сыщылэжьащ. Нтӏэ, мы ди этрафхэр сыткӏэ? Адыгэхэм я дей Дылӏыщӏэхэу щыта. къабзэныгъэр щызэдгъэщӏащ, жиӏащ, яни ресмэн, жиӏащ. Къабзэныгъэр адыгэхэм я деж дэ щызэдгъэщӏащ. Уэ афэрым жысӏащ, ар апхуэдэу щыжыпӏыфкӏэ, щыжыпӏыфкӏэ ущӏалэ дэгъуэм уэ жысӏати, уэлэхьи пэжыр арам, жиӏащ. Къабзэныгъэр щытлъэгъуар адыгэхэм я дей мыдэ жери. Апхуэдэу дгъэуэршэрурэ дыкӏуат Шагъышлэ. Пэжым. Гу хъарзыни къэпщэхуауэ слъэгъуа зы махуэ. Алыхьым хъеркӏэ гуфӏэгъуэкӏэ зригъахуэ. Тхьэм сэламэт къэза бэла Тхьэм ухуимыгъазэ. Мыр ди унэкъуэш нысэхэм нэхъ фӏы дыдэу тлъагъухэм ящыщщ Пакизэ. Уэ апхуэдэу зыгуэркӏэ сыкъибгъэкӏым сыбгъэунэжащ. Ар дэ ди шыпхъущ. Ди нысэ, мыхэр сэ си шыпхъущ. Лӏо пщӏар Пакизэ сыту хуэдэ уфӏэ дахэ. Сэламэт. Сохъу шыкур. Уэ уфӏэ. Уней цӏыкӏум дэри дыгъэзэну. Хьэщӏэ уиӏэ хуэдэу слъагъурэ? Нтӏэ. Мауш ебгъэжьэжа нобэ. Аращ. Мис уэ бейми и гуащэ сымы. Къакӏуэ, къакӏуэ. Къакӏуэ, шей, мауш гел. Къэкӏуэн си гел. Пэс Хьэщӏэ иси къыщолъэтыж. Хьэщӏэри дэнэ кӏуэн? Аращ, плъагъуэ цӏыкӏухэр ирегъэжьэжри. Дэ ӏуэху димыӏэ, абы и ӏуэху куэдщ. Ар нтӏэ накӏуэ хуэпи. И щхьэкӏэ узыдэтшынщ. Къуажэгъу щхьэм и гъусэ. Укъетшэкӏынщ. Сауэ лъэтэс. Мыр дэ дызыбгъэдэса Уэхьби сытам я шынэхъыжь дыдэ Хьэжы Зайни. Я щӏалэ нэхъыжьращ, си адэ къуэшым и щӏалэ нэхъыжьращ. Куэду фӏыс хъарзынэщ. Щӏымахуэм и цӏыкӏухэм я дей макӏуэ Истамбул щыхьэрышхуэми, абы тӏэкӏу щыӏэс гъатхэ зэрыхъуу, ерагъыу гъатхэ икӏи къокӏуэж ар. Аращ. Матэ иӏэщ, матэ йоплъ. Фо и куэд хъумэ, куэду дегъэшх, имыӏэмэ, уэлей мы гъэ симыӏэ жери, дэри хъунщ-тӏэ, жытӏэри докӏуэж. Лӏо пщӏар сыт хуэдэ Хьэжы уфӏа? Нысэр къэпшэжа? Шыжащ. Хъарзынэщ. Тӏэкӏу унетӏэ ущылът, тӏэкӏу зыбгъэкӏурият, тӏэкӏуи усымаджэ хуэдэу щытщ. Мыри дэ симыӏэ нобэ. Оннан geçmiş olsun. Тхьэм сэламэт уищӏ. Хъарзынэщ. Мыри дэ ди пщӏантӏэращ мыхуэдэу. Си адэ и пщӏантӏэращ, ди адэ и унэращ, дэ ди пщӏантӏэращ. Дэ мыхуэдэу ди адэ къуэшхэри дэри псори дыкъалабалыхъыу зэныбжьэгъу куэд дыхъуу, зэдыхуэдэу, ди шыпхъухэр куэду мы пщӏантӏэм дыщыпсэуащ. Мы Зеки и анэ си шыпхъу нэхъыжь сытхэри псори яшами, дэнэ яшами гъэ къэс къызэхуэсыжати, мы жылэр къыдэхъуапсэу ди пщӏантӏэр апхуэдэу хъер дэлъу, бэрэкэт дэлъу дызэрызехуэу дыпсэууэ щытащ. Ди шыпхъуу, ди нанэу, ди гъунэгъуу, си анэхэм я ныбжьэгъуу. Я куэщӏым дыкъихъукӏащ хуэзэхэм ящыщу ерыскъыхэр болу. Ди щӏалэхэми тетхащ Уэсмэн Рахьмэтлыккӏэ сызэджэ фӏыуэ тлъагъу дадэм и хъаным и унэгуащэщ. Мыри мыпхуэдэу ди гъунэгъущи, и цӏэр Ираз. Сыту хуэдэ Ираз? Уфӏ хуэдэхэ. Сыхъарзынэщ, Алыхьым уигъэузыншэ. Сэламэт ӏэ. Куэду сыфӏщ, куэду сыфӏщ, Бэдри, гъащӏэ кӏыхьышхуэ ухъу. Алыхьым уэри сэламэт уищӏ. Уфӏ щхьэкӏэ сын уэлей. Сыфӏ, сыфӏ, сыфӏ. Жьыи умыхъуа щӏагъуэ? Сыхъуакъым, е мы гъэм нэхъ сымаджэщ, Бэдри, си нэри амалиет езгъэщӏащ, катаракт трахащ си нэр. Дежмэ щосын Си нэ сэмэгум. Уи нысэхэр псори Си нысэхэри фӏыщ, си щӏалэхэри фӏыщ, чохъу шыкур Алыхь, псори фӏыхэм. И Алыхьым сэламэт фищӏ. Айла и къуэм къыхуэтшам, Садыхъ ипхъу едгъэшам, Къайсэр куэд щӏакъым сыкъызэрикӏыжрэ, сэри ищтэ си нэр абы нысащэ дыкӏуати, амалиет ящӏри щыӏащ. Дежмэ щосын иджы фӏыуэ плъагъурэ? Солъагъу Алыхьым и шыкуркӏэ. Тӏуми телъым мыбы нэхъ мащӏэ щыӏащ, сэмэгум нэхъыбэщ жари, сэмэгур трахри, ижьыр къагъэнащ. Тӏэ зыгуэри хъунущ дунейм ущытеткӏэ. Нэгъуэщӏ дыщӏэупщӏэн. Алыхь фӏыхэм, псори фӏыхэм чохъущ. Алыхьым сэламэт. Фэ сыфызщӏэупщӏэн ӏэмал, бжэмэл, псори фӏыхэм. Псори фӏыхэщ, дыдейхэри фӏыхэщ. Зэки и унагъуэ, и нысэ, И фӏыхэм Зэки и унагъуэ. Псори фӏыхэм. Псори сэламэтхэм, хъарзынэхэм. Аллах сэламэт къыфхуищӏ. Аллах разы ӏуэсын. Зи нахьмэт си гуапэ. Гуэзэл Гэлын жыпӏэти, Гуэзэл Гэлыни. Сэ си унэгуащэм щхьа би тхьэмади мэхэми Гуэзэл Гэлын жаӏэ, тӏу ялъагъу. Сэри абы къытенаси Гуэзэл Гэлын сыдызэреджэр, дэ Нермин дыджытэкъым зикӏ. Гуэзэл Гэлын Измир кӏуауэ денизым хэс, сэри Узняйлэ гъурым къыщызокӏухь, пэжэ? Дэгъуэщ, дэгъуэщ, жрес тӏэкӏуи яу, сефадэ сюсым грез яу. Нтӏэ, аращ дахэ. Зэки жьы зэрыхъуам еплъуэ яу, и жьакӏэхэри хужь хъуащ, и щхьэцэр хужь хъуащ. Дыгъуасэ зы нобэ тӏу жыхуаӏэм хуэдэс яу. Дунейм уи хьэди тӏэкӏуи махуэ Хьэди гулэ-гулэ къурбан. Уэ фыкъыщӏыхьэт чай май яу. Уэлей зэман димыӏэ дежьэжынущ, Тхьэразэ. Ныщхьэбэ. Къуажэ къыдокӏухь тӏэкӏу дахыхьэнущ тӏэкӏу. Сау olun, ayağınıza sağlık yavrum, Allah razı olsun. Тхьэм фӏыкӏэ фыкъилъагъу, тӏэсэ. Аллах разы къыпхухъу, сау. Гъащӏэ кӏыхьышхуэ фыхъу, зи нахьмэт Тхьэ ди нэр ныфкӏэлъокӏуэм жиӏау, анэдэн дэдэдэн дэ дызыхэту дызыхэсу десащ. Уэлей пэжым, Тхьэразэ Уи адэ тхьэмыщкӏэм и хьэтыркӏэ зэуалэ. Хьэди хэлэ, хьэди ираз бэни. Молэ Аминэ гуэтырэлэ жиӏи мыгъуэт тӏэкӏу къызэрысфӏэзэрыхьуи, абы насшэти теужырт Нтӏэ, хъарзынэ. тхьэмыщкӏэ, нур içinde yatsın. Амин, hepsi de canı cümlesi içinde de bizimkiler. Hadi дахэ, пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Sağ ol, Allah razı olsun Bedri. Илхан и хъаным и гуащэращ. Си шыпхъуращ. И къуажэпхъу сикӏи, икӏи Лупэ я хъыджэбз Хьилми и хъыджэбз икӏи ди гъунэгъу икӏи дипхъу икӏи ди нысэс икӏи ди шыпхъу сэщӏэрэ. Дахуэдэу цӏыху хъарзынэхэс. Лӏопщӏэхэр сыт хуэдэ уи цӏыхухэр уи щхьэ сэламэтыӏэ. Фӏыхэм Алыхь цӏыхухэри хъарзынэ. Уэ сыт хуэдэ уфӏэ узыншэӏэ? Хьэмдэ Къыбокӏухь Узуняйлэр танэ тынш уощӏ хъарзынэ. Мыдэ, мыдэ, мыдэ. Bak мыдэ. Gel Nisa. Мыдэ, мыдэ, мыдэ. Дахэ Terlik giy, oradan Мыдэ terlik мы си giy. шыпхъу цӏыкӏухэр флъагъурэ? Лъагъуэ цӏыкӏухэр зи гъащӏэр кӏыхь хъу, зи насып дахэ хъунхэр. Мыхэр сэ си шыпхъу цӏыкӏу, си гъунэгъу цӏыкӏу сэщӏэрэ. Мыпхуэдэу, мы зы цӏыкӏу дахэ, ай, gel sen de, мо си щӏыпӏэм дей къакӏуэ. Лъагъуэм си цӏыкӏухэр. Цӏыхухэр зи гъащӏэр кӏыхь хъу, зи насып дахэ хъунхэр мыхэр пщэдей пшынауэ хъуну. Зыр öğretmen Къэфакӏуэ хъунухэр, зыр пшынауэ муdir хъуну, хъунухэр, зыр Beyaz Square temsil къэфакӏуэ ящӏыну. хъуну, Beyaz Square темсил ящӏыну, даулей гъунэгъу хъыджэбз дахэ диӏэм жытӏыну, шыпхъу дахэ цӏыкӏу диӏэхэм жытӏыну, дэ Алыхьым жиӏэм иншаллах. Хьэди дэ. geldiniz. Hoş bulduk. Зыгуэрэ пкъутэрэ yoksa пщӏыжрэ? Къутащи дощӏыж. Сыт хуэдэ сэламэт дыщӏэупщӏэнкӏэ псори. Мы ныбжьэгъури ди къуажэс, ди къуэмшыс, ди адыгэ щӏалэс, нэгъуейхэрэ Совет жэнэтым щӏалэс, нэгъуейхэ я щӏалэс, и цӏэр Гулэнц. Мыхуэдэу мэлажьэ, мэшхэжхэ, куэду фӏыхэс, хъарзынэхэс. Нэгъуэщӏ Гулэнт, уэ пщӏэхэр сщӏэупщӏэнкӏэ псори. Щымыӏэщтэ, яужь дитц. Яужь дитц. Уи шынэхъыщӏэри сыт хуэдэ Къайсэр дэсыр? Шынэхъыщӏэри фӏыс, ари яужь итщ. Хъарзынэс. Фи мэшхэр сыт хуэдэ? Фи Мэшхэри зэрар иӏым, агъэфӏыс. Дэгъуэм. Ну, первоныгъэи зыпыпщӏэж АКЮ тепӏэжащ. АКЮ тыдоувэжтэ. Хъарзынэ. Но уи гумкӏэ зэ дыкъепшэкӏкӏэ тӏэкӏу Узуняйлэ. Дэнэ укъетшэкӏын? Дэнэ ухуеймэ узшэн? Аллах разы olsun. Сэ тӏэкӏу согушыӏэри ара. Сэрмыст Едэкъуэш Турхьэн зи къэкӏуэжӏэ сат иджы си ныбжьэгъур. Турхьэн уэлей фӏыуэ щӏауэ къэмыкӏуэжа. Зи гъэмахуэ сыт къигъэзэжа? Гъэмахуэри къимыгъэзэжа. ӏэгу джэгу. Гуфӏэгъуэ нэщхъеягъуэ диӏэу. Атӏэ иджы мы гъэмэрэм сеплърэ а Истамбул ӏуащхьэрышхуэм дэс Турхьэн, Кахни, Уэрдыма Мустафа, не билим, ахэм сешхыдэм. Тӏэкӏу къэвгъэзэж, ауэ зэзэмызэ фыкъэкӏуэж. Уэлей тӏэкӏу уашхыдэмэ дэри ди жагъуэ мыхъун, дэри ди къэкӏуэж, мо бжэупэ дахэхэм зэ фыкъыщалъхуа пщӏантӏэр мыбдеж аращ, мо зэ зыкъэфплъыхь. Махуищ мыхъуми зэ фыкъэкӏуэж, зэ фыуэршэр зыжь къывӏурыуэн зи мыхъуми, жьы, жьы. Уплъэмэ мес, ди цӏыху дахэхэр мес, я кхъэхэм мыбдеж. Нэгъуэщӏ зы мыхъуми мыбыхэм фыкъэкӏуэжи, а лӏыжь фызыжьым духьэ яхуэфщӏ. Уэлей сэ зыгуэрэ жысӏэм уэлей ухъуэжым уэ. Лӏо яуэ Узуняйлэ уэ апхуэдизрэ щыплъагъур жаӏэ къыщыскӏухькӏи. Яуэ си къэрдэшым. Узуняйлэ мо зэ плъэт, ӏэджи щыболъагъу. Лъэкӏэр пщӏэмэ, лъагъукӏи пщӏэнущ. Иджы Узуняйлэ сэри сыкъыщӏэкӏуэжым и нэхъыбэр мыбы куэдыщэ мыст къытесхыу араӏым. Gelir veya kazanç сиӏэу араӏым. Куэд къыщысхь. Тэ къыщысӏым, амэ мыбдежыр си адэ и лъапӏэс. Нтӏэ. Мыбы сыкъэкӏуэжа нэужьым индыкӏэ си адэ щызолъагъу. Уи анэшхуэ Си анэшхуэ щызолъагъу, си адэ къуэшхуэ щызолъагъу. Иджы нетӏэ зэрыжыпӏам хуэдэу Истамбул щыӏэ си адэ къуэшыр къэкӏуэжмэ, си адэр щилъагъун хуейщ, и анэр щилъагъун хуейщ. Уэлэхьи пэжым. Иджы си адэ къуэшыр къэкӏуэжмэ, сэри си адэр слъэгъуа хуэдэу къысщыхъунущ. Уэлэхьи пэжым. Псоми дэ апхуэдэс, яни. Да, ныги мыхэр Къайсэрышхуэ сэ сыдэщыдэс къалэм дэсэс. Уэлей ӏуэху дэгъуэ яӏэм, mobilya тучэн сыт яӏэу, фабрикэ яӏэу апхуэдэм. Амэ мис мы щӏалэр гъэмахуэм къокӏуэжым и пщӏантӏэм зэ щоӏэ уэрэм и моторым тӏэкӏу йоплъ. А сэ си моторыжьым сызэрепэщэщым хуэдэу мыри и моторыжьым йопэщэщри, мыдейхэм зэ тӏэкӏу зыщыбогъэпсэхури. Уэлей допэщащэ, maddi olaraktan къытӏэщащэ. Яни мэш тӏэкӏу мэкъу тӏэкӏу хэплъхьэми Маневиуэ зыгуэрхэр щыдогъуэтри абы щхьэкӏэ. Уэлэхьи хъарзынэм, Аллахьым сэламэт уищӏ. Сэри teşekkür фхузощӏыр, ипэм я инэмыщӏамыстэми сеплъащ. Соплъ ди гуапэ мэхъу. Аразы къыфхухъущ, дэри Интернетрами мыстрами дыщоплъри. Догуфӏэ яни, фэ фытлъагъумэ, цӏыхухэр тлъагъуми. Зыгуэр уи. Машаллах. Аллахьым гъащӏэ къарит, Аллахьым щӏалэ дэгъуэ ищӏхьэ. Мыхэри я ди хъыджэбз цӏыкӏущ, Билал ди хъыджэбз цӏыкӏу, ди щӏалэ цӏыкӏу. Аллахьым я насыпхэр дахэ ищӏ, я гъащӏэхэр кӏыхь ищӏ, дэгъуэс, хъарзынэс. Унэм фынеблагъэ. Сауэ, Аллахь разы Зывэдгъэгъэпсэхун. Дэ мусаадэ сэламэт уищӏ. Аразы къыфхухъу. Аллахьым Аразы. хъеркӏэ фыщигъэӏэ. Sağ ol. зэки ди къуажэ хъыджэбзхэращ, ди хъыджэбзхэм нэхъ дахэжхэращ, Узун-Яйлэм жытӏын Бияз куейм затэн зыри къыкӏэщӏыхьэкъым дахагъэкӏэ. Мыхэри Бияз куейм я хъыджэбз дахэхэращ. Мыр сэ сейщ, Хьэщолэхъуэ Эсра, мыри Ниса, мыбы и нэхъыщӏэщ, мыр дыдейщ. Мы электритри Лӏупэ Синан и хъыджэбз. Мыр нэхъыжьыращ, мор нэхъыщӏэращ, Джансу хъаным. Мыхэр ди къуажэм я хъыджэбз дахэу, ди джэлэджэкхэр, ди нысашэхэр, ди гупэр зыгъэгупынур мыращ, абы адэкӏэ мыхэращ. Ялныз адыгэбзэ яцӏыхукъым, дахуегъэцӏыхуакъым. Адыгэбзэкӏэ яжетӏэми, тыркубзэкӏэ джэуап къыдатыж. Адыгэбзэ ягуроӏуэӏэмэ, адыгэбзэкӏэ псэлъэжыфхэкъым, псэлъэфхэкъым. Ди мыстхэр ягъэкӏуэдыжынущ, ди хабзэхэр, ди бзыпхъэхэр ягъэкӏуэдыжынущ адыгэбзэкӏэ мыпсалъэурэ. Зы адыгэбзэ дахуегъэцӏыхужмэ, аращ дэ дейкӏэ. Абы иужьынкӏэ езыхэращ. Къэхъипчэт. Ди къуажэм нэхъ хъыджэбз дахэ дыдэри аращ зэки, теху. Нэхъыжь зэгъамэ. Ей, Зэки, мы къуажэжьым куэд щыдгъэхъащ, пщӏэжрэ? Зэ зы олай тщӏати. Джэгум дыкӏуэн щхьа. Жэщым план тщӏы сабийжми, Чычэ къэкӏуащ. Уэлей, жиӏащ джэгум сэ фысшэн. Ялныз, жиӏащ ахъшэм 12 хэм, жиӏащ зы операсьон тщӏэнуси. А операсьоныр дымщӏэу фызымшэн, жиӏи сабийжми, дежьэу тщысыӏэщ. Чычэ къэкӏуэри сабийми, хайди, операсьоным щӏэддзэнущ, жери операсьоныр хайди, операсьоным дыкӏуэри, я хъэрмэныпӏэм дыкӏуащ. Я хъэрмэныпӏэм дыкӏуэ сабийми, уэлей, жиӏащ, мырам иджы операсьоныр, жери моторыгур едгъувэлӏащ Чударым. Жэщым икы, 1:30 икы. Операсьоным мыр лӏо, уэлей моторыгукӏэм ныджы жиӏащ зэрытщӏэнур. Яу торбэкӏэ зэрытщӏэр лӏо ныджы къэхъуар си къуэш моторыгукӏэ, яу хъунӏым, уэлей хъу мыхъуми мырам. Жиӏи сабийм моторыгур из тщӏащ. Дэнэ мыр здэчэнур, Чычэ? Уэлей, жиӏащ, мыр ӏейуэ гизлыу дышэнум, жиӏащ. Аращ жэщми икым щыхуэдгъэзар, жеӏи сабийми. Е сэ моторри кӏэрытщӏэс, моторри дгъэлажьэс жэщым икым. Волантымкӏэ хуом-хуомурэ, хуом-хуомурэ лампӏэхэр дымыгъаблэу жэщым икым. Дыздэкӏуэри дымыщӏэу Чодар найлоныр дошэ. Хуэм-хуэмурэ дыкӏуэурэ Чодар найлоныр си къуэш Хъуэжэм и щӏыбагъым етщэлӏащ. Улан Чычэ лӏо мыр? Уэлей, жиӏащ, операсьоныр мыра, мыр ӏейуэ гизлыӏэнэщ бэс. Жэщым икым мыпхуэдэу аращ щӏэтщӏар. Йох, сэ нысащэм фысшэнукъым, жери, дэри дыкъегъэгузавэ дишэӏым. Унащхьэм гъуанитӏ иӏэти дигъэлъэгъуащ, мис мы гъуанэращ зэрыткӏутэнур, жери. Тэмам, хайди а гъуанэрамэ иткӏутэнщ. Деуэс аби Чодар найлоныр иткӏутащ. Езы Чычэ, Зэки, Эрол, Айдын зыкъом дызэгъусэу джэгум дыкӏуэну хъуа щӏалэ гупыр. Несэ Чодар найлоныр гъуанэм иткӏута иужьынкӏэ бом тщӏыхьащ дыпщыну. Улан гъуанэ дигъэлъэгъуа мыхъу адрей бом тщӏыхьэс абижми, гъуанэ здиткӏутам йохъу. Уэлей, жиӏащ Хъуэжэм, сыбгъэунэхъуам, жиӏащ, ягъэнылъу гъуанэм къибкӏутащ. Щӏыхьэс абижми бом жэмым и щхьэм фӏэткӏутауэ къыщӏэкӏащ Чодар найлоныр. Уэлей, Чычэ, сыбгъэунэхъуам, жери Хъуэжэр зэукуэфэуэжамэ, лӏо къикӏынур иткӏутэн иткӏутат, жэмхэм яхэткӏутат. Жэмыр беяу къыщӏэтху сабийми къетхуэкӏащ. Къетхуэкӏ сабийми къэтхужащ жэмыри. Уэлей Чычэ жиӏащ Хъуэжэм жери. Мы жэмыр жиӏащ мыхъужмэ, жиӏащ, и парэр уэзмытын Чодар парэр. Хъужмэ уэстыжынщ. Чычэ жери, уэлей Хъуэжэ жиӏащ, хуейми къызотыж, хуейми къызомытыж, жиӏа пщэдей джумгьэ махуэм сынэкӏуэнщи мэжджытым жиӏащ. Жэмыхьэтым уажезмыӏэ. Ухуейми къызэтыж, ухуейми къызомытыж. Сытми жэмыри аткӏэ щӏэтхуэ сабийми, Чодарри дыпщ сабийми. Дыкъыщӏэкӏыжащ жэщым. Жэщым дыкъыщӏэкӏыжа иужьынкӏэ пщэдджыжьым сыт ящӏэжами Чычэ инан Хъуэжэн арэсынт. Къипшына, къимыпшынар тщӏэӏым. Дэдейр джэгум кӏуэрати, джэгум зедгъашэри дыкӏуэжащ. Абы иужькӏэ сыт ящӏами тщӏэж. Hani harçlık Hayır harçlıksız geliyorsunuz. Harçları da vereceğiz. Canan dayıcım benim. Ya Sağ ol, teşekkür ederim. Хьэщлыкъи уэст пэтрэ къытырей. Щӏэшу хьэщлыкъи уэст пэтрэ мо. Hadi gel. Уэлэ ар бгъэлъэгъуа. Мы ди кърупыр щыжыпӏэкӏэ, мы ди кърупым хэтыт хэтар, мы ди кърупым хэтар Чычэ, сэ, Эрол, Зеки, Исуф, Айдын, Тайфур, Ахьмэд. Мыхэр зы къэмынэ ди кърубым хэтэт. Мы ди кърубымкӏэ жэщитӏ, айни жэщхэр яхэмыщӏын щхьэ дунейм сымыщӏэн теттэкъым. Амэ псори зыбгрик сабийми еуэри ежьэжа, ди закъуэ дыкъагъэнащ. Щӏыхуэ пшынынхэри дэ къытхуагъэнащ. Жэщ гуэрым мис мыхуэдэу хьэуа и щӏыхуэр дыпшыныжыну жытӏэ сабийжьми. Торбитӏ-щы къидгъахъуэ сабийжьми хьэуа дей дыхьащ. Чычэ, Эрол, Зэки, сэ жи. Жэщым 10-11-м. И Факъэтрэ Эминрэ щымыӏэу хуэдгъазэ сабийжьми хьэуа тхуэтхьыжащ дыпшыныжыну. Хьэуа жытӏащ, ди щӏыхуэр къэтхьыжащ, къакӏуэ, суджукъ бискут къыдэт, ди щӏыхуэри дыӏыхыж. Хьэуа дей хуэтхь сабийжьми шыныкри къатщтэ сабийжьми. Шыныкыр гъущӏ шыныкт. И пхемкӏэ мо 5 сантым, 10 сантым лъае иӏэуи. Хьэуа суджукъ бискут къытхуишэхыхункӏэ дэри амбарым иткӏутащ. Мис хьэуа уи щӏыхуэр допшыныж жытӏэурэ. Хьэуа тэмам тӏэсэ ифкӏутэ амбарым. Шыным и пхэр къыдэгъэзеяу, гуэдз ӏэбжьыкӏуитӏ теткӏутэурэ, из тщӏыурэ, мис хьэуа. Допшыныж жытӏэурэ хьэуа хуэтпшыныжащ. Абы иужьынкӏэ суджукъ бискутари къеӏытх сабийжьми. Хьэуа, къач кило, 1 кило. 1 кило мыгъуэр дытхт. 100 грамм жытӏэти. 1000 грамм дытхынумэ 100 грамм дытхт. Апхуэдэурэ и щӏакхъуэ куэд тшхащ хьэуа тхьэмыщкӏэм. Алыхьым жэнэт шхыну къритыж. Иншаллахь и хьэкъри хьэлэл къытхуищӏынщ. Эминыжь мыгъуэми хьэуаижь мыгъуэми я щӏакхъуэ куэд тшхащ. Алыхьым жэнэт шхыну къаритыж. Дыхьащ. Утхъани пшынэм къеуэ. Мис, иджы къэддыгъужын хьэджэткъым Чычэ. Эрол, Зэки, Айдын, фыкъакӏуэ. Псори дэдей хъуащ абаткӏэ. Си закъуэ сшхыжкӏэ дад къыщӏэкӏкъым. Зэгъусэу дыдэтшхынщ. Фыкъакӏуэ изори мис мыбдежым хъыбар яхузогъэхь уи ӏэраджылыгъкӏэ, Зэки. Къэкӏуэжхэмэ, ней, ала ӏэфӏу зыдэтшхынщ. Къэмыкӏуэжхэмэ, ди закъуэ сыт мыгъуэр тщӏэн? Дад къыщӏэдмылъми тшхынщ. Ауэ къэкӏуэжхэрэ а 15, 16 яшым дызэрыт та яшхэм зы махуэ махуитӏ къагъэкӏуэжыфмэ, си гуапэ хъунщ. Амэ къэкӏуэжынхэ, къэмыкӏуэжынхэ тщӏэкъым. Тхьэмыщкӏэм и гур къабзэ ирех, и кхъуафэхэри къабзэ тщӏынщи, къабзэ-къабзэу хьэйуанату щыӏэр ирефэ. Къабзэ хъужауэ дгъэкъэбзэнщи, ирефэ анашым. Иджы мы хьэуа хуабэшхуэм Мэрэмысэ ӏуащхьэ и щӏыбагъым дежым Анзорей къуапэ дей псыщхьэ ухуэлӏау, Тарлэм укъикӏыжау, Чаирым укъикӏыжау, мис мыпхуэдэу зы псыгъуар щӏыӏэ, зы псы щӏыӏэ уефэну дунейм теткъым. Мыпхуэдэ зы фӏыгъуари Узуняйлэ щыбгъуэтынкъым. Сыту жыпӏэмэ, мыбы и дахагъэр, мыбы и ӏузэлыкыр, мыр зыми къыхуэцӏыхункъым, къыщыхуэмыцӏыхунур, ауэ къеплъынхэси, чэшмэ дащӏыхьащ жаӏэнси, чэшмэкӏэ къеплъынхэщ. Амэ мы чэшмэм и ӏузэлыкыр зэки мо язым зэ къытригъадзэмэ, Узуняйлэм хьэмэн къацӏыхунщ мы чэшмэм и ӏузэлыкыр. Мыр Нэгъуей хьэжым Рэхьмэтлыкым и цӏэкӏэ иригъэщӏау хуабжьу къуажэм къыщхьэпэу псы дахэщ, ӏэнтчэу, псы щӏыӏэу, псы дэгъуэу. Мис мыпхуэдэу уи кӏуэцӏыр исау зэ уефэмэ, къэпцӏыхунщ хьэмэн. Мы ди ныбжьэгъужь мыгъуэ Фозэтин Рэхьмэтлыкым и хъайрату хьэжыжь мыгъуэм иригъэщӏащ, хьэж Назим иригъэщӏащ. Рэхьмэтлык жысӏэну си жьэ хуэкӏуэкъым, си жьэми жиӏэкъым, си гури къызыфӏозэрыхь. Амэ, динэ ди ныбжьэгъужьси, en değerli ди ныбжьэгъу. Фозэтиныжь мыгъуэм и хъайратси мыр ӏейуэ фӏыуэ долъагъу. Özellikle дыкъакӏуэурэ дофэ. Алыхьым жэнэтым хуэдэу болу псы бол къыщритыж. Хьэжыми къыщритыж, Рэхьмэтлыкми къыщрит. Дэ тхуэарэзыщ Алыхьыр разы къыхухъу ди ныбжьэгъужьымкӏэ. Пщӏэр зиӏисыр мы гуартэхэмкӏэ. Уасэ щӏымахуэм дгъэсынурэ. Яу бгъэсынс, дэгъуэс бгъэсынс, дэ мэгъэрегъэ яужь уит, яу кӏэрыкӏ. Да, нобэм сыкъыщыкӏуар. Мэгъэрегъэ яужь уит уэ, пимам, яу зэбухын хуейт, я. Дгъухьащ, дыгъэгъущыж сымыщӏэ. Е, бгъэгъущымэ зыфӏэкӏам, бгъэгъущынус, зыхуэпхьэсынус. Щӏымахуэм бгъэсынус. Щӏымахуэр 13 ай зэхьмэрир хэту. Онэ гуэрэ зыхуэпхьэсыну, зыхуэбгъэхьэзырыну. Тӏэу етщӏэжыну арей псый дыхуэмей, хуий дыхуэмей. Тӏэу щӏыхуэмейнур ӏэу. Ныджы нэужьынкӏэс псыр болу ущыхуейр ӏэу. Ауэлей ухуейм ныджы нэужь псы болу ущыхуейр ӏэу. Псори щыдгъэтыжащ. Ар жыпӏэу щомыгъэтыж, псы ӏуэхур щыбгъэтыжамэ, уэлей псори щыбгъэтыжам. Псы ӏуэхур щомыгъэт, гуарцэри уи бол слӏо дыхьэ узыхуейр. И унагъуэр кӏуэдауэ, перешан хъуауэ, жьакӏацэ Доцэ хъуауэ. перешаныр уэлей çok şükür и анэр игъэлыгъуэж дунейм дытет Асен она бах. Ара. Тухями докъ, что. Я кӏуэху щӏалэ мэхъуж, абы ахъмэ сен абы жиӏэм уемыплъуэ. Си щхьэ уз мэхъуж. Москвей. Си бэджанщ мыбы и ӏэшыкъыр, ӏэу, мыр си бэджан хуэ ӏэшыкъ хуабжьу. Дэ ӏэшкъ сӏэу. Уэлей, ӏэшкъ къуажэхэм щызимыӏэу, си Белджан къыздэкӏуэну жиӏаси Бахъэлым. Гуэнюрыс. Уэлей, гуэну псалъэ къуитамэ, лӏо дэ абы нарэ нэхъыфӏыжу узыхуейр я анэ хьэмыщи къыбдэкӏуэмэ, зи ущӏыщысын щымыӏэ уэпи. Онэ гуэнюрыс жыпӏэкӏэ хъункъым. Гуэндрэджан укӏуэну зыкъебгъэлъагъунущ. Къилъагъуху. Хьэуэ жыпӏэмэ, уэлей, сымыщӏэ. Хьэжайн Рахьмэтлыкым уэлей сэ Тансу Чиллэр хуабжьэу сыпылъым жиӏэщ башбакъаным. Абы ещхьу си Бэлджан дахэ пфӏэхъуа си дейм абы упылъ уэри уэ. Сэ хуэдэ мыдахэ хъуауэ сыхуэмей тӏэу. Сэ псори дахэ зыхуейр, ӏэу ӏеижь хэт хуейр? Ӏеижьым тӏэу и лажьэр. Хуабэ, дахэщ дэ зыхуейр. Уэлей дахэм узыхуеину тӏэ ӏеижь лӏо? Амэ, дахэ ӏейри ӏейри. Е си Бэлджан къыбдэкӏуэн лӏо, я анэ хьэмыщ хэт хуэзэми докӏуэ. Фӏыуэ долъагъу, уэлэхьи, сэ сыбейм си ӏуэху сэ дэкӏуэн. Сыбеямэ къыздэкӏуэнт, триллион саибам. Ар бейхэм быхъмыщ хъуащ, ӏэу, бейхэм. Бейхэри ядэж. Ам къуажэ унэ ялъагъумэ языхъ жари мэгуфӏэ. Уэлэхьи, язлыхъ тещытитӏ-щы къыхуэзгъуэтын. Уэлей тӏэ мисым. Язлыхъ нэхъыбэ димыӏэ, уэлей. Серынымэ, яйлэмэ. Ди Тхьэуэрэукъэ, уей дуней ди Тхьэшхуэ. Рэуэ, адыгэ лъэпкъыр къэхъумэ, мы дунеишхуэм арэтӏэ, рэукъэ, уэр и жьэгъу и жьанэм ирей, уей дуней щикъухьа лъэпкъыр. Ижькӏэрэ рэукъэ, уей дуней зэманымэ, рэхей, ди шыкӏэпшынэхэр къыщогъэр. Си лъэпкъ и хабзэр ирэдэуй, уэр и адыгагъэр ирей, жыпӏэркъэ дуней псо хабзэти. Адыгэ къамэурэ, уей дуней ӏэпщэхури. Рэхой, лъэпкъыжь хъумакӏуэурэ ди фащэр, шууей бгы псыуэмэ рэдэуй, рэукъэ, уэр шыщхьэмыгъазэм арей, уей дуней уригъусэжми. Щӏакӏуэри рэукъэ, уей дуней дэхуарзэу, рэхой, Бещтоужь къепщэри зи тхыдэ, ди адыгагъэри рэдэу, рэукъэ, уэр Кавказ къуршыжьхэм арэуой, уей дуней.